Y awo, Cadochi Kock cu deporte. E tenistanan Serena Williams y Novak Djokovic ta cabesnan di seri den e Grand Slam di Wimbledon cu ta cuminsa djaluna awor. Serena ta bay en busca di su di shete titulo di Wimbledon mientras cu Djokovic ta favorito pa gana otro Grand Slam. E volleyball den bario a continua na Centro di Bario Tanki Leendert. Volleyball den bario ta tin su acogida aunke cu biento por tabata hungando un rol, pero e parti di fanaticada tabata positivo y tambe ta tin weganan di bon nivel den e parti huvenil. La Fama Spartans a topa cu Venom den un bon wega, e muchanan di Venom ta gana 2 pa 0 setnan di 25-20 y 25-23. Coach di Venom ta contento cu a organisa torneo den bario, asina e hungadornan por hunga mas wega, no solamente 3 luna di campeonato. Mi ta hay'e hopi great, cu mi ta hopi bon mes, ta algo diferente compara cu antes, segun mi ta asina. Y awor cu nan trece back y ta halando basta publico y ambiente ta hopi mas leuk, ban asina. Si. Y muchanan mes, estorbo di biento, no ta sinti un poco dificultad? Si, biento tin su verschil, tin su voordeel y su nadeel, pero esey ta bon pa deporte, no? Cu muchanan ta move mas hopi, cu nan ta acostumbra indoor, semper bala straight, awor cu biento, bala ta carga bay pa bou of haci un beweging straño, pero e techniek e ora ta un son cu ta manda e ora. Loke ta bunita, tin un ambiente diferente, no? Tin fanatico ta yega, no? Si, correcto, fanatico ta yegando y cada team tambe ta biniendo cu un fanatico y esey ta hopi bon mes. Awe nochi un bon wega, bo a bin gana, con a caba 2-0, no? Si, correcto, 2-0 contra La Fama, contra Spartans, pero ta hopi bon mes. Tremendo wega. Bo mira cu por ta un campeonato tambe lo por sigui tuma luga den aire liber pa bienestar y fanaticada pa mira wega? Si, correcto. Mi ta kere campeonato, mi ta kere toch mi keda den zaal na Santa Cruz, un luga cera y competi copa cu men e torneo nan mi sigui anda asina aki cu men cada mane 2 luna of algo asina. Sigui mas torneo pa volleyball. Correcto, si, esey ta hala e publico, e ta exposure pa volleyball mes, y bo ta hayando mas atleta tambe cu ta interesa, no? So, como ta bayendo den bario, y hopi hende ta, ah, tin actividad aki aya, ben aki cu ta, ah, volleyball, o sea, nan ta cuminsa acerca e club nan back pa cuminsa drenta team nan e ora. Paso, tanto team di boso como di La Fama ta conta algun hoben cu hopi talento pa volleyball. Correcto, si. Anos cu La Fama ta hopi talento y ja, ta haciendo nos best, nos ta bezig. Y Aruba Bank ta informa cu falta solamente 44 dia pa Weganan Olimpico inicia. Y nos papia rato di volleyball, pa nos pasa pa Ronnie, ta cu nos ta agradeci e hobennan cu ta tene nos al tanto cu tin weganan di volleyball na unda y ta duna paso di parti AVA, ta laga di desea. Ronnie? Asina mes, Cadochi. 44 y nos ta bay balia samba. Samba. Eso.